Muaj coob coob leej tau nug kuv hais tias, eb, ntawm no nws puas muaj tseeb tiag? Thiab zaj keeb kwm hais txog tus nab los yog tus zaj loj loj tau dhau mus pob zeb ntawm no nws ho yog li cas tiag? Hnub no kuv yuav los piav rau peb mloog raws li qhov kuv mus tshawb pom. Lawv tau sau hais tias puag thaum ub muaj ib tug tim tswv nyob saum ntuj raug xa los rau hauv ntiaj teb no, los ua tim tswv zaj kav lub pas dej nyob puag ib lub zos me me hauv teb chaws Thaib. Nyob rau tiam ntawd tib neeg thiab zaj txoj kev mus los sib cuag los yog kev khwv noj khwv haus mus los sib xyaw pes ntxaws. Nyob nyob los muaj ib hnub ces muaj ib tug tub hluas zaj nws tseem mus nyiam raug ib tug ntxhais tib neeg. Nkawd thiaj li tau ua nkauj ua nraug, ua plees ua yi. Thaum tus tim tswv zaj ntawm no nws paub nws tsis nyiam txog txoj kev zoo li no vim hais tias tib neeg thiab zaj nyob tsis tau ua ke, ces nws thiaj li foom ib co lus rau tus tub hluas zaj ntawm no kom dhau mus ua lub pob zeb, txhawm rau nws nyob zov thaj chaw ntawm no, lub zos no, lub pas dej no, ntxuav nws txoj kev txhaum nws tau ua zaum no, thiaj ua rau tus zaj no dhau mus ua pob zeb nyob saum lub roob siab siab no los rau ntau ntau txhiab xyoo heev li lawm. Zaj dab neeg tseem tau hais ntxiv hais tias yuav kom tus zaj no dhau ntawm nws txoj kev txhaum zaum no, yuav tsum yog lub zos no dhau mus ua ib lub teb chaws tshiab. Puag thaum ub lub zos no tsuas yog ib lub zos me me nyob raws ntug dej, tab sis tam sim no lub zos no tau dhau mus ua ib lub zos loj loj los yog ib lub ceem vam nyob rau hauv teb chaws Thaib, ua rau coob coob leej ntau tus tau ntseeg hais tias tus zaj ntawm no nws txoj kev txhaum maj mam ploj mus raws lub sij hawm lawm.